Salam. Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Anggiak ma di paringgota diobason taruli hita pasu-pasu do las nyeroha nasihat Tuhani. Jala tamado hita madok mauliate tua do panna ala asi do holong nerohana nama gonggomi mangaramauti mangiring kita ungu hita di bagas joroni Tuhata tikion naeng rap kita memuji pasangapot di bata marhite edeta uhud manangion hata ni beta atong tapahibul marohata asa masuk maita tu parminggota tabuak matiki satokin laho marhahoman. Amin. Tapuji Tuhata marede hita sian buku de nomor 467 ayat sada sarodia tolu asini roham hupuji. Bagasan goarni debata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goarni tondi parbadia na manopa langit dohot tanoon amin gok asi ni rohani Jehovah do tanoon marhite hite hatani Jehovah do majadi akalangit marulupulup mahamu aleak kapartigor mangasahon Jehovah talupdo marede akana ujur marroha haleluya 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 haleluya
Ale Tuhan debata parasi rohan na sumurung. Didok hatamdo, ikon manaon hami jolorap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana di hasangapon. Say parrohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham. Jalahot hami dia porseaon nature. Asa toktong makirim di haheheon, dohot dia sangapus sugud, sileonomu tuakana porsea diho. Amin. Udul mahamu. Tapi gema edi puji-pujian, sian kur ina pada hari Kamis.
Maredehita sian buku ede nomor 110 ayat 2 las rohaku situtu. Las rohaku situtu bidah Yesus malulu menjalani hajul mahon ai ibadah paluahon cuma manisiai sian hamagoani asrohaku situtu midah Yesus kaburju patu pahon hanguluan diau nadi hamagoan tung saluhut dosaki dodi sesal Yesus Tabi kima hatani debata nagabi epistel dihita di mingguta sadarion imana tarsurat di buku nasinurat nisi Lukas bidusada mamuka siana 46 sahro di ayat 55 songon nasomal tajahama margati soring di ayat 55 hon rapita majahasa songonoma didok gabe didok si Maria ma dipatibul rohaku do Tuhani Maria iya do todiku mina debata si palua au ai ditatap do haeteon ni naposonaon parhatuau maahu olat nion marsudut-sudut ai habal gaud do dibahe pargogoi tuau nabadia do bornai ai marsudut-sudut do asini rohana mida aka nama kabiari ibana agugod do diula tangan nai dipatserako do akan nagijang marroha akan nagugui di paijur do sian abang sana nasida di babangkit do akan namet-met nadengkan dipasuksuk ibana tu akan namale jala akan nalubia kian rumardo di palau di painu-inu do Israel naposonai marningot asini rohanai rapita majaha mangihuton baga-bagana tu aka oputa tu si Abraham dohot tu poparana saleleng-lelengna ima sahakna martua do aka namanangihon hatani debata naupiopsa jala namangulahosa amen. Tapi kema ede puji-pujian siankur punguan ina Naomi.
Marede hita, sian bukuede nomor 170 aluet sada rodia 2 Roma tu Yesus. Roma tu Jesus, Roma tibu, bege hatana jakon burju, narodo Jesus manguluho, asal poseaho, matsailas rohatai muse, ang dosa pe sai Roma hita tu surgoi lao sonang madesi Roma tu Jesus sudukon ma pambahenan na sotama Saona dodo sami di bainu danai Asailas tohatai muse asiang dosabe Sai Roma hita tu surgoi Lao sonang Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, tabuak mati kisatokin, lau mangarimang-rimangi, nasa pabayanata, dohot parulauta, di parnguluota siganupari, naso di halomon rohani dongata jolma, terlumobi di rohani tuhata. Atong sianuduk dot serep ni roha, beta hita ro tu adupan ni debata, lau manopoti dosata nagudangi. Ali Tuhan debata amanami da di banua gicang. Hodo na patupahon hasesani dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami. Aka na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami. Hasesani dosa nami i. Lehon matu kami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marhapor seahon laho manggotapon nasa dosa doho roha portibion asa upasat kami diri nami tuho gabe pelian na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Sono doha tani Tuhan Yesus. Ro mahamu tuahu. Amu akan aloja jalana sorat. Asa hupasonang hamu. Jago kamu maaugaku. Marguru mahamu tuahu. Ay nalabok doahu. Jala naserep marroha.
asa dapotan hasonangat do dimuna, ay labok do augaku, jalan yang do dohot na hupa porsaton. Hasangapon ma di debatan na digicang. Amin. Tabi kema ede puji-pujian, sian paduan suara narwastu. Marede hita, sian buku ede nomor 20 sada, ayat sada do 2, bigema sude hamu. Bege
Hatani tuhata songodala tungolu naib baru dihita di mingguon imana tarsurat di pesalmen 37 ayat 4 songonoma didop. Jala halomohon Jahoba jadi lehonon nama tuho pinangidoni roham. Salinari jala halomohon Jahoba jadi lehonon nama tuho pinangidoni rohana. Ima sahatna rap mangidogogo mahita siat tuhata. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulawom naobar tuhatami. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 155 sadado opat. Olong doroha. Olong doroha ni debataku, olong rohana tokong dia, ai patu pado haluaku mari Jesus anak lain. Narodos Jesus partemeaku parmahan gulun nabur cuwi di baeri udok holong doroha ni debataku tong dia. Tahati dakon mahapor siao tai songon nahinati dakon ni dongata sahapor siao di portibion rap mado mahita au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan nama no palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima nati nubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Porbadia andorang soabubuhan ido tuhata nama naud da bernit di panguman ni Silatus nama tetar pajal do ibana di haubinor silang jala tuat tuban watoru dung ditanom namula mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargugu nasu hatu dusani disima ibana pai mamula sogot tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot namate au porsea di tondi Porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot de sesani dosa dohot dihatai namandok mula mangulu do sogot daging di halak nong mate dohot diang uluan nasora sudah. Amin. Tapi gima tikting namasa di huriata. Salom madihita saluhut na manginang. Tabi gima hindi puji-pujian sian punguan kor ama.
Tapi gima titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa mingguon. Na parjulo, titing parbugason. Titing parjulo dohot paduahon. Di hari Sabtu tanggal 25 April 2026, maringanan di gereja taon, naeng majalo pasu-pasu parbugasom ma, Perdinan Tulus Budianto Siagian, anak ni amata otom panahatan Siagian nahinan, tubuh ni inata Elminar Burgultom, na maringanan di Jalan Meranti nomor 10 Tolu, Medan. Anggota Jemaat HKBP Teladan Resort Medan 1 Teladan, Dohot Orwana, Tiurna Riani Boru Lubatukup, Boru ni Amata P Lubatukup, tubuh ni Inata L Boru Parhusip nahinan, na maringanan di Jalan Palaraya nomor Tolu, Perumnas Simalingkar, ruas ni huriata GKPI Padang Bulan, Resort Padang Bulan Sada, masuk sektor 12. Napaduahon, ruas na martaba, mulai sadarion Minggu tanggal 10 sia April 2026, martaba ma ruas ni huriata ima keluarga ni amata Vincent Tigana Pasaribu SSI, dohot inata Natalia Ekalisti Simangunsong SS, dohot sadadanak ni Nasida ima Axel Dipos Pasaribu, na maringanan di Jalan Bunga Wijaya Kesuma 12 nomor 70, masuk sektor Sia. Molorodo nasida pinangido ma asa jongjong manasida. Mau lihat mak. Napatuluhon program pekabaran Injil Sian Jemaat GKP Medan Kota Jalan Sriwijaya Medan. Tajalodo surat Sian GKP Medan Kota Jalan Sriwijaya Medan perihal izin membagihon brosur PA pekabaran Injil GKPI Medan Kota. Jala rodo nasida di tonga-tongan ni huriata nalaho mabagihon brosur tentang program pekabaran Injil Sian Huria GKPI Medan Kota. Pinangido asarap mendukung mahita di program PI GKPI Sian Sriwijaya. Namangihut songon nasomal barita ni huriata, ima barita ni parepengon ni huriata, jadwal pertanyaan sektor, persembahan bunga altar dohot aka persembahan ni nasiar ruas ni huriata, jala jadwal kegiatan ni akayana kota Parguru Malua, dohot jadwal nomor tugas majakon ruas nomor minggu di hari Minggu tanggal 26 April 2026. Boima taida diharotas acara di mingguta sadarion. Songonima titing namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa mingguon. Laho para di rohata hita, monomu hata ni tuhata, marhite jamita, marid di mahita. Idoba
kami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Horas madihita. Hata ni debata jamita di parminggot ta saderion ima di minggu misericordias Domini ima natar surat di buku ni panurirang Habakuk bidu tolu mamukama sian ayat 10 rodi ayat 10 sia. Hata ni debata Habakuk tolu ayat 10 sahatu 10 sia. Diida akadoloki maho gabi rayon mangalatak maay na sumar di pangyarlung suarana do pak gijang di paherbang tanganna. Mataniari dohot bulan togang di hajongjonganna di bahen sodang ni subyam. Aka napasebut di bahen parsiksak ni aka hujurmu. Dilakai hodo tanoi di bagasar rimasmu. Di bagasan parpiar ni murukmu dilutak ko aka bangso parbego. Nunga borhat ho mabahen hatuaon ni bangsom. Mabahen hatuaon ni naminiaham mi. Dirosahi hodo ulu siya jabu ni parjahat. Dipatedek hodo ojahan sahat rodi rukung. Ditulak kodo marhite-hite giringan nasadiri ulu ni partogina. Akka na dorong-dorong songon haba-haba paseraaw. Akka na marulop-ulop songon nalaho mangaton halak na dangol di sihabunian. Di bolus hodo lauti marhite sian akka hodam. Ditodok kodo galubang nitorop akka ay magudang nagucang. Nunga hubege baritana jadi dibaling do butuhaku. Akahitir bibirhu dibahen suarai. Rodo tahe habusuhon tubagasan holi-holikku. Jalamardugu uluni totu. Asa hupahohom au di ari hagugutan. Molo martohap dopak bangsoi na mga rupa nasida. Aydang martubur disi hawat tajau. Jaladang marparbue akahawanggur. Labang do bunga ni haujitun. Jala dang dapot si panganon sian akka hauma. Rasip do akka biru-biru siap balian. Jala dang adong be jonggi di bagasan bara. Alay yang guau marulop-ulop maau di bagasan Jahoba. Jala Maria iya au mida debatani hatuauku. Jahoba Tuhan nido hagogo okku. Jala dibahen ibana do patu tudoson ursatini. Jala tugon na duau dumege akadolok-dolokku. Ima dipadde edde mardongan parhinaloan. Ido hatana. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di pesta ni hanguluatta di minggu misericordias Domini. Namarlapatan gok asini rohani Jahoba do sadok tanoon. Patut mania kita laho makalason dohot marlas niroha disude aka nok pinatupani debata di bagasang ngulutta. Alai tutu molo tapamanat do di akka panggulmitan ni pardalanan ni parnguluan jala molo tabereng do rupani nakpe songon na uli idaon. Akan natorop rotu bagas joro ni debata marabit na uli denggan jala toman idaon rupani akka pardopahon na alai sainin narohado jala ido na jojok masa ay berengod do songon na hebat songon na uli songon na toman alai gudang bedora siak kitaon na makukupi akka arsa ni roha, makukupi akka hagaleon na, makukupi akka sahit na, ro iba na tubagas joroon, rupa idaw rupani hera na marupa hadaulaton, alay anggo parniahban ningului, tung macay borado sa sitong na dihilala. Alanii
laos marhite sian akka pardalanan ni ngulu si songonido sa sitong na naing papataron na tuhita bohado tutu disudi ang kapanggulmitan ni ngulu. Molotahida do pardalanan ni Portibion hira-hira laos gabi dang tuhasonangan ujung na. Molotahida akka pardalanan ni Portibion sa ilang mabiyar do hita. Gudang akka parsualan, gudang akka permasalahan, gudang akka hal na mabay kita lamdok-dok di roha ng di pamikirion, di akka namasa di panggulmitan ni ngulu, di bagasan partikius si songoni, hape ro jojo, sian huria, marhite-hite hata ni debata, di dok, marlas ni roha mahamu, di bagasan Tuhani ninna, alani suku-sukun, ay talup do hita marlas ni roha, molo say tabay bereng-bereng do akka namasa di Portibion. Talup do boy tutu hita marlas ni roha, molo say tabereng do akka namasa di tonga-tonga ni parnguluta, di tonga-tonga ni akka keluargata, di tonga-tonga ni akka sude panggulmitan ni ngulu, ay tarbay kita do marlas ni roha. Ido sa sitong nananaing papataron na tuhita marhite-hite turpukon. Ay totu okuhonot tado sipata ngata patu pa akadenggan akan adenggan di bagasang nguluta sian akan natolak gugutta tapatu pado akan adenggan buama asa unang adong persoalat di tonga-tonga ni rumah tangga HP daong masa do persoalat di tonga-tonga ni rumah tangga di patu pado na mangula mulai sian manogot sahat tu tonga borngin mangula torus anggia adong terpapungu sa sautik si humisi nin naroha rupani asa adong pasikolaho geleng asa adong mangaliamangan asa adong musi akka si halasonot tutua ka arinar sugot alay dang adong mangula pa ibagano pari olo do harugian na sa toktong ro olo do toktong akka parmaraan naro tu iba atong aha do tutu si pamasaon di bagasang nguluta alus na didok panurirang Habakuk molo ngolu ni akka jolma naong gabe bangso ni debata dada hasil kondisi manang prosesi namasa dope di bagasang panggulmitan di nguluta gabe hajongjongan manang gabe alasan nilas ni roha di bagasan panggulmiton alai dada holan ala ni debatado hajongjongon ni debatado ido natalup mabain las niroha diganup panggulmitan ni nguluta atong buido tapatupay di bagasang nguluta taida ma aka namasa alani turpukon naing mangajar hot tuhita ganup huria ruas ni debata marnida model ni parngoluan si ganupari nasa sitong na sudah memiliki sebuah kesimpulan akhir yang berada di dalam tangan Tuhan. Alanido dibuka panurirang Habakuk turpuk tahun mulai sian ayat 10. Dada sian akka persoalan alai sian hadirion ni debata. Sian hadirion ni debata. Di patuduhon ibana ay molodisi debata sodo akka galubangi didege do akka persoalan ni golui didege do akka aik na sumar nama bay ngolutta tapi mangalatap akka parmaraan garia da mataniari nama doit di parngoluatta dohot bulan na so cukup mabain hati urat di ngolutta so ibana di inganan na ala ro debata ala disi debata ala ni inanaing dohonon na iya debata nata sobay debata nata haporsiay dada debata na tunduk manang na mabiyar manang na sobarhuaso di sude akka palngulmitan ni parnguluan nakpe borat parukilan ni ngului nakpe godang akka permasalahani nakpe godang akka kekecewaan naro tu bagasang nguluta alai dang adong boy hatudosan ni tu hagogoon ni
debata. Ido na parjolo na naik pasahaton di panurirang Habakuk tuah ka bangso nai. Bangso Israel naung dotan naung mangulu di bagasan biar ni roha ala di hati-hai nungga lambal gabe atong bangso Persia. Nungga didigay binasida. Nungga dilatap sude akka hutana. Sude akka jabuna sida. Jala sude nungga nang dibuabe di parhatuban tu Babel. Ala nidangadong be masa depan di bangsoi. Jala doho do sasitong na panurirang Habakuk mabiar. Dang na sumabiar panurirang Habakuk. Alay tutu. Parasingan ni panurirang Habakuk. Saiju molo ibana marnida tu debata na marsuru ibana. Saiju molo ibana marnida tu debata hatuaonna. Tu debata nama jona sida gabe bangsona. Jala saitu si di arahon ibana panailina. Panatapanna, pameringanna. Imananidokna haporseaonna. Sai tu dopak debata ibana. Asalau sido hamu akadamang dohodai nang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Na naik pasahaton na tuhita. Iya haporseaon dada ala naswadong biarta mengadupi perdalanan di ngulut tahun. Dada ala naswadong arsak ni rohatta. Dada ala nasai tapamago tasakui tapabuni akan nama pain gale roha nak pikirata. Dadai alai haporse hawan ima. Taokuhod do borat rahis maol do perdalanan ningului alai. Dadai nagabe hata parpudi ni parngoluan. Hata ni debatado naung dipasahat naung dilehon hadirion ni debatado naung rotu hita ido gabe hata parpudi di sude panggulmitan ido haporsiaw ala nido damang dainang iman na didok na mulo didok di bahasa Indonesia iman yang berani. Iman yang berani bukan karena kita tidak mau tahu dengan kekecewaan, tidak mau tahu dengan ketakutan, tidak mau tahu dengan permasalahan, tidak mau tahu dengan segala sesuatu yang membuat kita tersiksa. Iman bukan karena kita mencoba dengan kekuatan kita melupakan persoalan-persoalan kita, melupakan segala sesuatu, pura-pura tidak tahu dengan persoalan dan terus melangkah. Bukan. Iman yang berani justru adalah mengakui bahwa perjalanan ini berat. Mahol doon, ikut tariluilu dohita, ikut loja dohita, ikut berjuang dohita. Dan di dalam perjuangan itu kita tahu Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Tuhan tidak pernah melepaskan pandangannya sedetik pun kepada kita. Tuhan bahkan datang kepada kita. Ido na pinasa ni panuriang Habakuk di bidu di ayat 10 nomi. Huidama hodo debata naro madapoton au. Hodo debata naro madopakon hau. Asa disude panggulmitania tong tutu debatado na mangula di bagasang uluta. Apalagi mamulo dihita damang dainang na tinggal di kota Medanon. Ala di kota Medanon do rupanyau mulai met. Jadi adok kinado tanteku do inokku kerejuna marengge-rengge do. Lau mana sida tu pasar sambu jam 2 pagi ngalawon. Ngalau. Lau bilaja jadi marengge-rengge manok kalaki di baema lapak-lapak naik lapak do tegwarna. Nah, di baem masih diragi homa akka tiga naik asom cabai bawang sasautik dunian. Nah, jadi disude akka penggulmitat perdalanan ni parnguluas songoni tiki me tahu saya jok do hubege di hatai nasida rugi do bahasa rugi airo
Kota Praja. Kota Praja do na jolo guarna, dak Satpol PP. Kota Praja hinna. Ro, itu dibolok ko di sude, akka tiga-tiga na sidai. Dibolok ko dang di paluas bertiga-tiga songoni kan. Alai, nakpe songoni gabe rugi, jangan dong laku. Alai, saya terus do dihatai na sida songoni. Alai saya hubering ma, saya ganu pari do lau. Ganu pari do lau. Nakpe terus marilu-ilu, si pata marcerita malaki merbadai do Kota Prajaon. Meradu si pata dibuka madarnai. Ai perlu mangan kadadanak tarsoni marwani merbadai do aka Satpol PP on. Rupani kan alai nakpe songoni lau do tok sugo nai. Lau do tok sugo nai. Narwaku matong. Hebat nai tahia pernguluan ya. Jadi duk marrohau rupani saya husukum mai. Ai buasa polai ko patu pau songoni. Ai buasa dang digati songonod. Ai pernguluanon nakpe say dang binoto do pe songodia ujungna dakpe binoto do pe songodia nok kasilna alai ikon ulah honotod do. Karena apa? Karena mereka ternyata punya alasan yang lebih besar. Punya alasan lebih besar daripada soalan maila, loja, tariluilu. Ditodong do sude ulau si songoni alaniaha. Perlu mangan nakaya nakonna. Perlu sikola kaya nakonna. Perlu martibus dapur naon. Perlu adok silopaon. Alani dibuat do sude di bagasak ngulunai asal mamasa si songoni. Lapatanna ada sesuatu yang lebih besar sesungguhnya yang bisa dihidupin oleh orang percaya daripada masalah-masalah yang terjadi di dalam kehidupan kita itu. Ada sesuatu yang lebih besar yang harus kita pegang. Ada sesuatu yang lebih besar yang harus kita pandang. Na iko berengota, na gabe sitiopon. Ay anggo parnguluanon, ido anggo bakona. Akana hacido, akana dangoldo, aka kekecewaado, aka ilu-ilu do. Alai dang boi so hita ala di ala didok hatani debata. Debata do na mangaturkon sude panggulmitan ni parnguluan. Debatado na jongjong di atas di sude akka persoalan, akka permasalahan. Jala debataido na romat dapot tok kita asa jumpa kita lasni rohai. Ido nanang dohonon di siabahu kita. Alanido damang dainang digobar kon ibadah ma. Ayadong dope penderitaan, adong dope persoalan. Adong dope namasa di bagasan ngolum, amang, dohoto inang, dohoto akan naposo bulung. Nauborat sian naniadopan di siabaku kon. Adong dope unak say diri puroham akan namasa di bagasan ngolumi, ido hata parpudi di ngolum. Mulu marbadai ho dohot suami, dohot istri, iko sirang nama? Tidak. Bila engkau pernah disakiti oleh orang-orang yang berada di sekitarmu, apakah kemudian hidup ini berhenti? Tidak. Molo pogoso itorsoboi bi anakom musikola? Tidak. Molo dang adong pacariamu itor gabe dang lomo berohani istrimi manak suamimi mangidaho? Tidak. Kehidupan tidak pernah dibiarkan untuk menjadikan masalah dan persoalan, kondisi dan situasi menjadi kata akhir. Tapi Tuhan mau kata akhirnya adalah debata naung ro tu hitai. Debata naung ro manopot hitai. Debata naung ro laho patuduhon jalamar hitai gabi bui hita marlas niroha di bagasan debata. Atok taidah ma aka ahado persoalan nasahat tungulu di bangsoi na dipinatorang ni panurirang Habakuk tu hita. Di ayat 10 pitu di dokso ngonon. Aidang martubur disi atta jauh. Jaladang marparbue akahau anggur. Labang do bunga hau jetun. Jaladang dapot si panganon sian akahau ma. Rasip do akabiru-biru sian balian.
jaladang adong be jonggi di bagasan barat. Habakuk menggambarkan semua hal yang menjadi supporting kehidupan tidak ada lagi. Dakola persoalan atajawon, dakola persoalan jetun, dakola persoalan adong eme, manang adong biru-biru, adong sipapahanan, manang adong lopu, manang adong horbo daong. Tapi Habakuk mau mengatakan bahwa tidak ada satupun lagi supporting kehidupan bagi bangsa itu. Dan adong benama subo ngoluna. Molo tagabarhon di bagasan partikia sinuaeng. Ekonomi menekan kita. Politik menekan kita. Kapitalis menekan kita. Sudah dah adong. Taba parbinotoan. Lam mau dohita di pautoto. Lam maju portibion. Lam mau dohita di paloak-loak. Lam godang akan apistar. Lam sega do parngulwota. Lam godang keluarga Kristen nauksirang. Lam godang akan aposo bulung be naso maradat naso beretika. Ngamudo be sajabu akan naso berkeluarga. Godang nama bain arsak ni roha. Dangadong be supporting parnguluan. Di huria pe songoni. Si pata robecut tu gereja ala gudang parsuala siajabu. Mula petong becut. Suarong dapot mana ngaha. Tongdo aka inatasyano si bereng-berengot di gereja suara na gumogo. Dangadong sude mangarsahi roha. Dangadong dewe napas subok parnguluan non. Ahado mampailas di roha. Atar songonido nanigo barhon ni si Habakuk. Tidak ada lagi yang mendukung kehidupan. Dangadong be. Tetapi sekali lagi Habakuk mau katakan bahwa itu bukan kata akhir. Alido ubaina dido ibana di ayat 10 walui alai anggo au. Namun ido hapersiaun kemampuan untuk membuat pilihan berbeda. Kemampuan untuk mengarahkan mata kepada arah yang berbeda. Kemampuan untuk melihat persoalan dengan cara pandang yang berbeda. Kemampuan untuk membuktikan dan melihat bahwa selalu ada harapan di balik besarnya pergumulan, besarnya ketakutan, besarnya kekecewaan, besarnya hal-hal yang membuat air mata. Selalu ada yang lebih besar di balik itu. Tusido ubananidok alai anggo au. Dan itulah yang menjadi pesan untuk kita hari ini. Amang dohot inang na sedang marsoal hamu di tonga-tonga di rumah tangga muna. Yang mungkin sedang kecewa dengan perilaku suami atau istri. Dunia ini akan cepat mengajarkan. Olo nai hotusi. Di parhatu bani maho buru ni raja doho. Mula maho tu jabu ni amongmu. Mula maho tu jabu inangmu. Perempuan juga punya harga diri. Ido dokono ni portibio tu hita. Tapi alai anggo wau. Pegang janji Tuhan. Napi nadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Apapun yang menjadi pergumulanmu di tengah rumah tangga, pergumulan apakah engkau masih miskin, sakit, perselingkuhan atau apapun, itu tidak bisa menjadi kata akhir di tengah rumah tanggamu. Sebab apa? Tuhan sudah berjanji. Napi nadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Apakah hari ini engkau punya sakit, penyakit, hagaleon, dohot dia, nama do dang margelok bengolum, dang mararti bengolum, alani parsahiton hagaleon do hapogoson. Kristus telah membuktikan oleh bilur-bilurnya engkau sembuh. Tuhan selalu punya kata akhir untuk perjalanan kehidupanmu. Para orang-orang muda yang hampir memutuskan menjadi jomblowati dan jomblowan. Karena mungkin kau sudah sering kena PHP,
sering ditinggalkan pacarmu, berhenti. Tuhan sudah mengatakan, tidak baik kalau manusia itu seorang diri. Itu artinya ia sudah menyiapkan cinta untukmu, menyiapkan orang yang tepat untukmu. Maka jangan berhenti di kekecewaanmu. Unang dokop be, HP nga habis gula, habis kopi. Tiap malam minggu rotu tempat kosu ibana, toru sulia gula do kopi. HP tong ditinggal honau. Itu bukan kata akhir. Tuhan punya rancangan yang indah di dalam kehidupanmu. Iman adalah engkau mengaku bahwa kita pernah keliru, bahwa kita pernah salah, bahwa kita pernah kecewa, bahwa kita pernah lelah. Tetapi Tuhan selalu punya akhir untuk kehidupan kita. Ido ubay na didok si Habakuk, alay anggowau, marolop-olop maau di bagasan Jehovah. Tuhan yang punya kata akhir. Jalan Maria au mida debatani hatuaoku. Karena apa? Karena ia sudah membuktikannya. Adorak sosati tatu minggu misericordias domini. Di minggu nasalpu tapes tahod do minggu quasimo de geniti. Adorak soi tapes tahod do minggu pasca. Minggu haheheon. Adorak soi tapes tahod do Juma Agung. Tapes tahod do ari hamamate ni Kristus. Ido nanidok ni si Habakuk dison. Ay rodo debata mabuan haluaon. Rodo debata mabuan haluaon. Kristus yang tersalib adalah Allah yang datang untuk menemui saudara dan saya. Kristus yang tersalib adalah Allah yang datang untuk menanggung segala penderitaan kita. Menanggung segala dosa kita. Laho jala mangapuli kita. Hido ubaidna. Uju tersilang ibana di hau pinar silangi dido ibana tu debata. Dido ibana tangiang na. Martangi yang Yesus yan hau pinar silangi dido ibana. Ale amang. Asi maroham. Ale amang asi maroham. Ampunilah mereka. Sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Tuhan memaafkan kebodohan kita. Tuhan memaafkan kekeliruan kita. Tuhan mengampuni cara pandang kita yang keliru. Tuhan mengampuni keputusan-keputusan yang kita ambil hanya berdasarkan diri kita sendiri. Tuhan mengampuni segala kelemahan-kelemahan kita yang kita ambil dari sekedar diri kita untuk memutuskan hubungan dengan yang lain, untuk melakukan ini, melakukan itu tanpa bertanya kepada Tuhan. Ia mengampuni kita di kayu salib. Ali amang asimaroham sesama dosa nasida, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Maka hari ini di bagasan minggu misericordias dominion naing dohonon di debata tu hita. Debatama bereng. Debatama ida. Tu debatama pakirimomu. Tu debatama haporsi aumu. Sebab ia punya sesuatu untukmu. Ido nani pasahatna di ayat 10 sia dohot ayat 20 on. Di ayat 10 sia. Didok disi idama marlulu maau ditiki nasasadai. Jala didok debata lehonon nama tuhita. Gogo marhite sadatusuran. Songon patni ursa tini. Ia akan memberikan kepada kita kaki seekor rusa. Tuhan mau katakan, betul. Mulak kita sa garejaon. Dagi torgabi dingkat dope portibion. Isi dope persoalan ni. Isi dope buhini amat nama besogoro hatai. Isi dope buhini nata nama besogoro hatai. Di si dope buhini akagelek nama besogoro hatai. Di si dope buhini akahalek mi barisan para mantan yang menyakiti hatimu itu. Tapi Tuhan mau katakan, meskipun dunia belum berubah,
tapi aku memberikan kepadamu kaki seekor rusa, supaya engkau mampu berjalan mendaki tempat yang tinggi. Patni Ursa, saya tidak akan menjelaskan kepada Bapak dan Ibu Tuhita sude songon dia do ursai, songon dia do Patni Ursai. Karena saya percaya Bapak dan Ibu tahu lebih banyak dari saya. Tapi tentu saja hal yang terbesar dari seekor rusa ialah dia mampu berjalan dengan tegar dan teguh di jalan yang licin sekalipun, di jalan yang berair sekalipun, di jalan yang mendaki sekalipun, ia tetap bisa melangkah dengan pasti, mendaki gunung yang licin, mendaki bukit yang licin, bukit yang berlembah. Rusa dengan pasti mampu berjalan melewati lubang yang sempit, lubang yang dipenuhi dengan semak belukar, manang aka ahapi namangar sai olum, tapi ia mampu berjalan menerobos itu. Rusa mampu berjalan, bahkan terus berjalan dan berlari kepada tujuannya, meskipun dia tahu adong disi aka babiat, adong disi aka singa, namang itip-itip pardalanan ningoluna. Tapi rusa tahu jalan mana yang harus dia pilih sehingga ia akan selamat sampai ke tujuannya. Ido barita naudi, jalan laos ido damang dahinang nahina holongan, dalat dalau marlas niroha. Nak sumuba do PHP portibion, nak pesongonod do PHP totong mohop ni medanon. Nak pesongonod do PHP kolojaku marsiak bagi, marhoi-hoi tudolo tutoruan. Nakpay ko bolak-balik do PHmu aka mahasiswai majupangi dosen pembimbing skripsi yang cuma kerjanya apatis dan cuek. Tapi hari ini kita patut bergembira di hadapan Tuhan, bergembira di dalam Tuhan, karena ia akan memberikan kaki rusa kepada kita. Asa bui hita madalani sude panggulmitan ningoluta. Amin. Alani dokot jo tusiamu dohot tuap birangmi, towap jo abaranai dokoma pakai Pak Niur Saidah imbu dokot tu mana. Ya, pakai Pak Niur Sai. Iya. Gunakan kaki rusa yang Tuhan berikan itu kepada hidupmu. Gunakan. Memang ladit, porhot, maol, borak dope pardalanan. Alai marlas di roha mahita di bagasat Tuhani. Ai di leho tuhita Pak ni ursa. Unang tarsila dito di dalam munalad diti. Unang madabu ho dia kadalan narahisi. Asa toktong boy mardalako dopak hasonangan. Ay ido na pestahon di pesta Paskah tay. Rohamu tuhuria di Minggu Paskah, di buha-buha ijuk, itor tabegema nunga hehe Kristus. Aha doan idok ni hahe ni Kristusi. Tikididok nunga hehe Kristus. Ale hamatean di dia sorokmi. Jo hamatean di dia hagogoommu. Allah mau membuktikan bahwa kematian, kekecewaan, masalah tidak pernah menjadi kata akhir. Tetapi kata akhir adalah Kristus bangkit. Nunga hehe Kristus, hitape hehe ma. Nunga hehe Kristus, maka kita pun akan bangkit. Itulah alasan kita marlas niroha di bagasan Kristus. Ala nunga di lehot tuhita gogo hagogoon. Alani unang be pabereng-bereng aka persoalami. Unang be pabereng-bereng aka aci ni rohami. Unang be say hangoluhon pae ni rohami. Bolokom mai tu parasian ni Jahoba de bata. Jalan marlo jong maho. Laho manako hidoloki. Dolok habadiaon, dolok hasonangan, ay nunga dilehot di batagogo dihita, marhite Jesus Kristus, nong mate di hau pinarsilang,
nau hehe di ari patuluhon, asa dangadong be gogo ni aka persoalan, gogo ni hamatean, laho makapit parnguluatay. Atong marlas ni roha maho di bagasan Kristus. Amen. Pasahap matudong kami, dok matuibana jalang jo habirang doho siya mumi. Marlas ni roha maho di bagasa Kristus. Martangyang mahita. Mauliate maroha nami di ho aliamang pardenggan basa. Dibata nami di bagasan Yesus Kristus. Dia sini rohami ali Tuhan natoktong paingotok kami. Sungon bangsom, ruasmu, nak tinubusmu di bagasan Kristus. Toho tutu ali Tuhan debata. Ngulo sehu pamanat hamido akan masa. Di tonga-tonga di panggulmitan ni ngulo nami. Doho di partikian sinuaeng di portibi na mangilason. Tutu jumok jotado biar niroha narotu hami ali Tuhan debata. Suwakso ni aka persoalan na masa di bagasan ngulu nami. Di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni parianak konon, doho di ulaon, doho di aka parsikolaon. Patut seholan nama biar hami ali Tuhan debata. Halai di paingot ho tu hami. Tung disipe biar nami i Tuhan. Alai dang buhay hami so maka porsiay ho. Tung disipe aka hamaoloni ali Tuhan debata. Alay adong doho natoktong ro tu hami. Lau maddaw ni hami disudi aka panggulmitan di parnguluan nami. Lau pamalum sahit nami. Pahisartod di nami. Pahiras ngulu nami. Palubak kon rohanak pikiran nami. Dohot patuduhon dalan si dalanan nami. Mauliate maali Tuhan debata di minggu misericordias dominion. Di paingot ho ali Tuhan. Nganak songod di panggulmitan di portibi na mangilason. Alay say toktong dogok asiniroham sadok tanoon. Atong say tusima mata nami ali Tuhan debata. Say tusima nang pangararapan nami. Say tusima pakiriman nami. Marhite-hite haporsiaon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus. Naung mate jalahehe. Lahu humokop hami. Mangalehon ngulu na ibaru di hami. Ala ni pasu-pasu mahami di sudi aka panggulmitan di partuluan nami. Asa toktong marlas ni roha hami di bagasako. Pasu-pasu manang huriamon. GKPI padang bulanon. Gabi inganan nami toktong marsaor. Toktong manangiho katami. Toktong marsiajar. Jala di paborhat. Lahu madala ni panggulmitan ni ngulu nami. Ganu pari ganu tiki. Sahat rodi sahat hami tu sabulon nito dinami. Hanguluan saliling-ilelenga. Naung pinarademi ala ni Kristus Tuhan nami. Pasu-pasu maaka program pakobasyo di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu maaka ulaw naik pasahatot parbaritaan nauli. Na naik sahat tuhami ali Tuhan di bata dohot mangulahon ulaw parbaritaan nauli. Marhiti aka program naung dicanakon ni huriam. Pasu-pasu aka dongan. Naung mangalehon aka sinadongan. Pikiran. Pabahenan. Sinadongan. Laho mangurupi pakobasyo di tonga-tonga ni huria. Lam gadday aka silas ni roha di tonga-tonga ni panggulmitan ni ngulu nasida. Pasu-pasu aka ruas ni huriam nasi hol di aka pasu-pasu pardongas saripeon. Itu kadikinan naing ro. Jala aku ni i pasu-pasu nang aka ruas ni huria nang nitabatabaho mo tu tonga-tonga ni aka persekutuan nami di tonga-tonga ni huriamon. Asa gabelas martabataba aka sitindangim di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu sudi aka panggulmitan ni ngulu nami. Asa toktong hupay ingot-ingot hami denggan ni basam dohot asin ni rohami. Asa marhitei toktong marlas ni rohami di bagasang ulo nami. Atong mauliate madihuali amang pardenggan basa di batan hami di bagasan Yesus Kristus. Holam mga sahon guarna na badiyai. Dohot goar ritot di porbadia. Natarpuji rap dohot ho. Siya mula ni mulana. Nuaeng rodi sa liling nilelenga. Martangya kami tuho. Amen. Marede hita siya bukwede nomor 4 raus siya pulpitu ayat 1 2 dohot 4. Inahu sorohaki asari hangoluaki tibu bolok onokuke osok
Bapana di surgoi Nasumari honolumi dengan sudenai Nahui ngot hatani tuhatanani donai sai sonang mahamu sude biarde isi ende honok doma martuana porseada sai nai hujami tahoni Tulahu mosoi Marlasmi rohado awon Ai Jesus dong aki tokong Sai wudu sion dangai Tongon tu rohaki Ibehu ingot matokong Dang boy soan rohakon ay damang na di suroi pasiko Hatani debata ojahan ni hapor syauta lau pasahat pilihatna imanatar surat di buku Rom bidu 12 ayat sada. Nahuapoi mahamu aliyak kadongan marhite-hite asini rohani debata. Pasahat hamu madaging muna bahen pelean na mangulu nabadia nahinalomohon ni debata ima hadaulatan ni namar roha idohatana.
menyembah hita jongjong. Tapasahat mapiliat tatu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Di parhatopot rohanami dosian uduk ni rohanami. Hodo muali nasa uli basa na mauli utus. Dison hupasat hamido pilian hamaletion nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu mapilian namion. Asagabidalan panidangion parsauran. Dohod ulaon asiniroha di huriamon. Bahen ma ngulunami gabi pilian na hobar tulomon ni rohami. Jala parsidohod parohon harajaumu. Holong hasitongan dohod hadamiammu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa toktong madok mauliate tuho. Di bagasan goar ni anakmu. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banotongaon songon na di banua gijang. Lehon madihami sadarion hanguluan siap mari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaur hon madamena tutodim. Horas madihita.